Helo, rydyn ni'n mynd i edrych ar arbrawf diweddaraf NASA ar y blaned Mawrth, Ingenuity. Mae Ingenuity yn brosiect newydd cyffrous, sef Hofrennydd Mawrth. Wrth archwilio'r gofod, mae'n bwysig cymryd camau bach i adeiladu ar deithiau mwy. Mae Ingenuity yn arddangosiad technoleg sy'n profi bod hedfan dan reolaeth ar blaned wahanol yn posibl. Mae arddangosiadau technoleg yn arfer cyffredin. Cyn i NASA anfon taith crwydryn llawn, fe wnaethant anfon crwydryn bach, Sojourner, ar ei taith lander Pathfinder fwy. Nid oes gan Ingenuity unrhyw offer gwyddoniaeth pwrpasol. Dim ond synwyryddion a fydd yn mesur symudiad yr hofrennydd i roi data i wyddonwyr adeiladu arno i'r dyfodol. Os yw Ingenuity yn llwyddiannus, yna gallwn weld teithiau hedfan i'r blaned Mawrth yn y dyfodol. Gan agor cymaint yn fwy o bosibiliadau o ran archwilio lle na all crwydryn gyrraedd. Cymerwyd y fideo hwn gan y gamera ar crwydryn Perseverance. Gallwch weld y 4 llafn ffibr carbon yn troelli ar gyflymder uchel, 2400 cylch drwy'r funud, wrth iddo baratoi i godi oddi ar wyneb y blaned a hofran. Ymgymerir â chwpl o symudiadau, a allwch chi weld y crwydryn yn troelli o gwmpas ac yna'n symud ychydig o ochr i ochr. Mae'r symudiadau hyn yn cael ei reoli gan ddeallusrwydd artificial. Gan fod oedi o 15 munud o'r ddaear, byddai'n anodd iawn rheoli o bell. Glaniodd yr hofrennydd yn ôl i lawr ar y blaned Mawrth yn ddiogel. Nawr, gallwn edrych ymlaen at weld mwy o brofion o alleodd Ingenuity yn ystod y misoedd nesaf. Mae 2 brif ffynhonnell power sydd wedi ei defnyddio ar gyfer teithiadau i'r blaned Mawrth, solar a nuclear. Mae ffynhonnell power nuclear yn drwm iawn, felly mae'n rhaid i Ingenuity gael ei bower gan yr haul. Mae'r panel yn eistedd uwchben y llafnau. Mae hedfan ar y blaned Mawrth yn llawer anos nag y mae ar y ddaear. Mae'n cymryd 15 munud i gyfarthrebu sy'n golygu y gallai'r hofrennydd fod wedi cael damwain amser maith cyn i wyddonwyr ar y ddaear wybod amdani. Mae'r atmosffer yn llawer tyneall nac un y ddaear, sy'n golygu bod yn rhaid i'r lafnau'r hofrennydd droelli llawer mwy i godi. Ond y fantas yw bod y disgyrchiant yn draean o ddisgyrchiant y daear, sy'n gwneud y frwydr yn erbyn disgyrchiant yn haws. Mae gan Ingenuity 2 gamera i alluogi'r hofredyn i weld. Gellir anfon y data hwn i'r ddaear hefyd. Bydd y prif ddata a gasglir yn dod o synwyryddion y tu mewn i'r corff. Gan gynnwys gyroscope i rhoi sefydlogrwydd, synrwyddion gogwyddo i fesur ongl ac altimeter i fesur pa mor uchel yw Ingenuity. Bydd pob un yn darpau gwybodaeth hanfodol i wyddonwyr gynllunio teithiau hedfan i'r blaned Mawrth yn y dyfodol. Mae Ingenuity hefyd yn defnyddio'r data hwn i wneud addasiadau ar ganol hedfan. Clyfar iawn. Y gobaith yn y dyfodol yw y gallai hofrennydd fel Ingenuity gynorthwyo crwydryn wrth deithio ar draws y blaned, gan edrych am y dargedau gwyddoniaeth diddorol a chynllunio llwybrau.